So yr oedfa. Cofio amdano nhw hefyd. Cofiwch bod y baned ar ôl yr oedfa ac yna ysgol Sul i'r plant o gyrradolion te cwarter i 12. Wythnos yma, mae'n wedi mawrth cynta'r mis ac felly ni'n mynd i gael grwpiau tai yn y troch y cwrgweddi fan hyn yn yr adeilad. Bydd fwy o ddanylion am hynny i ddilyn. Yn dilyn llyfr Enjoying God, ond does dim ots os chi wedi darllen yn y beidio, mae'n gyrwch nid. Mae rhaid dod bob mis ac heb darllen e, a mae hynny'n hollol iawn hefyd. Mae'n hyfryd cael cyfle i gyfarfod ac i drafod ac i weddio gyda'n gilydd. Felly cofiwch am hynny, grwpiau tai, nos Fawrth. Paned a sgwrs bwrdd i Mercher, Amyrion bydd yn siarad fyna, ac yna cyfle i drafod Emyn gyda Wyn ar Zoom nos Iau. Clybiau'r plant dydd Gwener, ac yna Sadwrn, cofiwch, mae'n nifer o'r eglwys yn blant ag yn adolion yn mynd i Aberystwyth ar gyfer aduniad y gwersyll blas yw'r enw yn rhoi ar yr aduniad. Mae nifer yn mynd, felly cofiwch am y diwrnod hwnnw. Ac hefyd yn y bore, yn y llyfrgell yn Rhybaina, neu'r hwb yn cael ei alw, mae Rhian yn mynd i siarad gyda'r dysgwyr am Nantlais, yn blas ar hynny. Wythnos diwetha nes i haicen fawr, ond cofiwch am hynny bore dydd Sadwrn nesaf. Castiad y mis, ar gyfer mis Tachwedd, yn mynd at y banc bwyd. Dwi'n bod amser ein llynedd, bydd ni'n castiad banc bwyd o dan Eglwys Emmanuel yn Gybalfa. A ni'n neud hynny eto dros y mis nesaf. Felly cofiwch am hynny, bydd rhywun o Emmanuel yn dod i siarad yn ei siwr o fod dydd Sul nesaf am y gwaith gyfer y banc bwyd. Ac yna, wythnos nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn y bore ar prynhawn, ac hefyd prynhawn am 5 o'r gloch. Dyna'r coeddiadau i gyd, gen i ddechrau yn iawn, a troi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, mae dy air di'n dweud i fod yn llysern i'm troed ac yn oleuni i'm llwybr. O Dduw, ni'n gweddio bydde dy air di heddi wrth i ni glywed yn cael ei ddarllen, wrth i ni wrando yn cael ei esbonio, wrth i ni ganu gwirioneddau'r gair gyda'n gilydd, wrth i ni weddio dros ddew, at ddew y gair gyda'n gilydd, yn gweddio bydde dy air di yn oleuni ni, yn goleio yr arglwydd Iesu Grist i ni. O Dduw, ni'n gweddio bydde di'n cywiro'n ffordd ni, os mae dyna sydd angen ar ni bore yma. A bydde ni trwy dy ras di, trwy waith ysbryd di, yn gweld yn glir. O Dduw, ni'n gweddio i ti roi gras i ni ddod o dan awdurdod air di, i fe ddangos y ffordd i ni, i fel bod ni'n tyfu yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gymwys i'w deyrnas i. Arglwydd derbyn i ni gofyn, yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Maddau ni o bai yn derbyn ni, a diolch i ti, bod na destun sy'n heiddi addoli y bore yma. O'n i'n gweddio, bydde ni yn ei addoli fe'n gymwys, gogoniant i enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i glywed lot bore yma am yr arglwydd Iesu Grist, am yr hyn mae e wedi wneud ar y groes, yn marw, yn cael ei gladdu ac yn atgyfodi drosto ni. A mae'n iawn felly bod ni'n gofyn i ddechrau, wel, ai am fy meiau i, diodd ebodd Iesu mawr. Pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef, o entrych nef i lawr. A'r ateb wrth gwrs yw ie. Hynny yw, ni ddim jyst yn meddwl am rhywbeth sydd wedi digwydd yn y gorffennol, sydd yn amherthnasol. Mae'r pethau yma i gyd i'w wneud gyda ni, gyda fi. Wel, nawn ni sefyll, nawn ni ganu dyn gilydd.
Ni am ddarllen o air Duw, a ni'n troi'r bore yma unwaith eto at 1 Corinthiaid pennod 15. Just i esbonio i'r rhai sy'n falle'n ymuno â ni bore yma, ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr yma, llythyr cyntaf Paul at yr eglwys yng Nghorynth, a ni wedi cyrraedd pennod 15, a fan hyn ni wedi arafu lawr chydig bach. Ni wedi cymryd rhyw fath o pause yn y gyfres, ac yn cymryd yr amser yn yr 11 adnod gyntaf yma. A ni'n gwneud hynny am ddau reswm. Y reswm cyntaf yw mae Paul yn amlwg yn pwysleisio pwysigrwydd y pethau yma. Mae'n dweud yn adnod 3, mae dyma'r pethau yn y lle cyntaf. Hynny yw'r pethau mwyaf pwysig nath e gyflwyno i'r Corinthiaid, felly mae'n dda i dreulio amser arnyn nhw. Ond ni eisiau treulio amser yma hefyd, achos wrth i ni edrych ar be mae Paul yn dweud yma, fi'n credu bod ni'n gallu gweld rai o'r nodweddion pwysicaf am bwy i ni fel Cristnogion. Be mae'n golygu i fod yn bobl efengylaidd. Hanesyddol, pobl efengylaidd yw'r bobl sydd wedi pwysleisio y Beibl, y groes, y bywyd newydd, ac yna gweithgarwch dros Dduw. Nathon ni ddechrau wythnos diwetha'n edrych ar y Beibl, a heddi ni'n mynd i ganolbwyntio ar y groes, ond wrth gwrs hefyd yr atgyfodiad. Chi'n methu cael un heb y llall, ydych chi, maen nhw'n package deal. Felly, nawn ni ddarllen 1 Corinthiaid pennod 15, dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr wyf am eich atgoffa, gyfeillion, am yr efengyl a bregethau sy'n chwi, ac a dderbyniaso chwythau. Yr efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. A ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais? Onid yn ofer y credasoch. Oherwydd, yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythyrau. Iddo gael ei gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. Ac iddo ymddangos i Cephas, ac yna i'r 12, yna ymddangosodd i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith. Ac mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iago, yna i'r holl apostolion. Yn ddiwethaf oll, fe ymddangosodd i minnau hefyd, fel i ryw erthyl o apostol. Oherwydd y lleiaf o'r apostolion wyf fi, un nad oedd deilwng i'n galw'n apostol gan i mi erlyd eglwys Dduw. Ond trwy ras Duw, yr wyf yr hyn y dwyf, ac ni bu ei ras ef tuag ataf yn olfer. Yn wir, mi lyfuriais yn helaethach na hwy i gyd. Eto, nid my fi, ond gras Duw a oedd gyda mi. Ond pryd bynnag, ai my fi a'i hwy, felly yr ydym yn pregethu, ac felly y credasoch chwythau. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr. Diolch byd.
eidyr. Reit. Cwestiwn bach I chi. Be chi'n meddwl yw'r stori mwyaf pwysig yn y Beibl? Iesu di marw ar y groes. Ond, dim dyna lle mae'n gorffen. Beth yw gweddill y stori? Beth arall sy'n digwydd? Mae'n cael ei gladdu a mae'n codi. Mae'n atgyfod a mae'n codi nôl yn fyw. Mae'n atgyfodi. Da iawn. Sut chi'n meddwl ni'n gwybod ta hwnna yw'r un o'r straeon mwyaf pwysig yn y Beibl? Mae hefyd yn bwysig bod Iesu'n dod i'r byd a stori'r geni. Mae hefyd yn bwysig bod Duw yn creu y byd. Ond sut chi'n meddwl taw'r croeshoelio na Iesu Grist marw ac atgyfodi, sut ni'n gwybod ta hwnna yw'r un mwyaf pwysig? Mae'n gwestiwn arall. Fi eisiau chi meddwl am unrhyw stori arall yn y Beibl. Chi'n chi meddwl am unrhyw stori arall yn y Beibl I fi? Na? Dim stori arall yn y Beibl. Dim ond un stori sydd. Beth am... Mae fel am... Abram, chi'n cofio Abraham yn mynd I lladd mab Isaac. Mae'n mynd ar Isaac lan i'r mynydd a mae'n mynd I lladd Isaac. Wel, mae hwnna yn pwyntio ni tuag at y croeshoelio. Achos ydy Abraham yn lladd Isaac? Na. Mae Duw yn dweud, stop, pa'i lladd Dyma gafr. Mae Duw yn rhoi rhywbeth arall I farw yn lle Isaac. A mae Duw yn rhoi Iesu Grist I farw yn lle ni. Stori arall o'r Beibl. Beth am Jonah? Mae Jonah, beth sy'n digwydd I Jonah? Da iawn, mae'n neidio o'r cwch a mae yna pysgodyn mawr ac yn dod I bwyta fe. Pa mor hir oedd Jonah yn bol y pysgodyn am? 3 diwrnod. A pa mor hir oedd Iesu Grist wedi marw? 3 diwrnod. Yn pwyntio ni tuag at hwnna. Mae Jonah yn bol y pysgodyn mawr yn y tywyllwch am 3 diwrnod. A mae Iesu Grist yn mynd i'r groes ac yn marw am 3 diwrnod. Mae'n pwyntio ni at hwnna. Mae yna llwyth o straeon yn y Beibl yn atgoffa ni ac yn pwyntio ni tuag at stori yr croeshoelio. So mae'n bwysig bod ni'n cofio am Iesu Grist yn marw, dim just amser Pasg. Dyna'r prif amser ni'n cofio amdano fe. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio am hwnna trwy'r flwyddyn. Bod Iesu wedi dod i'r byd, bod e wedi marw, bod e wedi cael ei gladdu mewn ogof, ac eto, mae e dal yn gallu atgyfodi. Mae'n dod nôl yn fyw mwyn ni. So fi eisiau chi, os ydych chi yn edrych ar straeon neu'n darllen straeon arall o'r Beibl, trio meddwl sut mae hwn yn atgoffa ni o Iesu Grist. Fel hyd yn oed rhywbeth bach fel Jonah yn y bol am 3 diwrnod, ni'n gallu gweld Iesu marw am 3 diwrnod. Ni'n gallu gweld yr holl pethau yma. Fi eisiau chi trial, os chi'n gallu, meddwl am ryw link I stori croeshoelio pan chi'n darllen stori arall yn y Beibl. Reit, da iawn, ewch chi islawr. Bed. Ond o'n I weddiod yn gilydd, o'n I droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw I ni yn diolch I ti. Mae croes ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist yw canolbwynt y Beibl. Fod yr ysgrythyrau, sanctaidd, yr Hen Testament a'r Newydd I gyd yn sôn amdano fe, am ei ddyfodiad am ei berson ac am ei waith pam fod wedi dod. Fod wedi dod I farw dros ein pechodau ni a cael ei gladdu, ond yna I gyfodi ar y trydydd dydd. Ac arglwydd bore yma I ni eisiau i'r pethau hyn I fod yn ganolbwynt nid jyst i'r Beibl a nid jyst I hanes y byd yma, ond yn ganolbwynt i'n bywydau ni hefyd. Arglwydd I ni wedi clywed y pethau hyn dro ar ôl tro, adeg y Pasg, ac yn holl straeon y Beibl, ac o wythnos I wythnos ni'n cael yn atgoffa
fod Crist wedi gyfodi ar ddydd cynta'r wythnos. A dad, i ni eisiau i'r pethau yma i fod yn ganolbwynt i'n bywydau ni. Ein bod ni yn mynd o ddydd i ddydd, yn ymwybodol o'r ffaith mae dyma yw'r efengyl, dyma yw'r newyddion da sydd yn sylfaen i'n bywyd ac yn foddion ein iachawdwriaeth ni. Dyma yw'r unig ffordd i ni'n gallu bod yn iawn gyda ti. Dyma yw ein unig obaith ni. I ni methu achub yn hun, Arglwydd. I ni methu ennill dy gariad di. I ni methu gwneud dim i heiddi bywyd tragwyddol. I ni methu gwneud dim i glirio ein eogrwydd ein hunan, ond mae Crist, trwy ei groes, trwy ei gladdu, trwy ei atgyfodiad, mae e wedi gwneud y cwbl yn barod drosto ni. Arglwydd. Gad i hynny fod o flaen ein llyged ni. Bob amser, dad, ni'n cyffesu, ni'n barod i anghofio. Arglwydd i ni mor aml yn gallu dod yn hir falle ar y sul a clywed y pethau hyn ac yn aborod i llun. Mae'r cwbl wedi mynd a ni'n ôl yn trial gwneud ein ffordd yn ein nerth ein hun. Arglwydd, cadw ni rag hynny os gweli di fod yn dda. Gad i ni fod yn ymwybodol bob munud. Mae dim ond trwy ras, dim ond trwy dy gariad i, dim ond trwy Crist a'i waith ef drosto ni. Mae gennym ni fywyd o gwbl. Arglwydd, helpa ni. Gad i'r pethau yma ddod yn ffres i ni bore yma. Helpa ni wrth i ni gymryd y cymyn efo'n gilydd ar y diwedd. Gad i bywyd am arwolaeth Crist fod yn real iawn i ni. Os gweli di fod yn dda, gweithio arno ni trwy dy ysbryd glân di. Dad, ni'n cyflwyno'n hunan felly i ti yn awr. Gofyn arno ti siarad â ni trwy dy air di. Arglwydd, a wneud i bore yma. Achub yma yn ein plith ni. Ac arglwydd a wneud i achub pobl yn ein gwlad ni. Ac a wneud i adeiladu dy eglwys di ar y pethau cyntaf yma, ar pethau canolog yma. Os gweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi. Derbyn ein mawl a'n diolch. Am bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant ar arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad. Atodiad i di mynd. Yng Nghrist ei hun. O, di mynd. O, dyma. Sorry. Rwy wedi bod yn tacluso yma. Diolch mi. Twtlol. Rhif 59. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghan. O'r trydydd pennill yn dweud hyn, rai droi ei gorff dan geiad bedd. Nos ddi yn lladd goleigni'r byd. Ond llifodd gras yn afon gref, cododd y Crist. Mae'n fyw o hyd. Na ni sefyll i ganid yn gilydd.
Wel, trowch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni yn 1 Corinthiaid 15. Wythnos diwetha, wnaethon ni ffocysu ar y Beibl yn do, ar yr ysgrythyrau. A mae hynny'n gwneud synwyr nag bod ni'n dechrau fyna, achos dyma'r sylfaen yn dyfod. Dyna siwr i ni'n gwybod unrhyw beth o gwbl, achos fod Duw wedi datguddio'r peth. Dyna pam yr Beibl yw ein unig awdurdod ni, achos dyma lle mae Duw wedi siarad. Be nesaf te? Beth arall sydd yn ganolog ac yn hanfodol i ni ei gredu fel Cristnogion? Wel, yn y lle cyntaf, traddodais i chwir hyn a dderbyniais. I Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythyrau. Iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. Be sy'n ganolog? Be mae'n golygu i fod yn berson efengylaeth? Wel, bod ni'n rhoi ein gobaith ni yn llwyr y marwolaeth Crist dros ein pechodau ni. A'r ffaith fod e wedi cael ei gladdu ac yna wedi atgyfodi ein mwyn ni. Na, mae rhaid cofio'r cyd-destun fan hyn. Falle bod ni'n mynd mor bogd lawr yn yr 11 adnod cyntaf. Ni'n anghofio beth sydd i ddod. Beth sy'n mynd i ddod yn ngweddill pennod 15 yw y ffaith fod y Corinthiaid wedi drysu, wedi anghofio neu wedi camddeall natur yr atgyfodiad. A felly be mae Paul yn trial gwneud fan hyn yw atgoffa nhw o'r hyn maen nhw wedi dderbyn, yr hyn maen nhw wedi ei gredu, y pethau cyntaf yma, y pethau holl bwysig yma i ni fel Cristnogion. Y ffaith fod Crist wir wedi marw, fod e wir wedi ei gladdu, a fod e wir wedi atgyfodi. Felly dyna'r pwyntiau sydd gen i ar ein cyfan ni bore yma. Pwynt 1, roedd Crist wir wedi marw. Roedd Crist wir wedi marw. Nawr, mi eisiau cymryd cam nôl fan hyn yn does am eiliad bach, achos wrth sôn am Grist, mae Paul yn cymryd lot o bethau yn ganiataol, nag yw e? Hynny yw, pwy yw'r Crist yma? Wel, mae'n amlwg mae person yw e. Person oedd yn gallu marw. Person o gig a gwaed, dyn. Person fel chi a fi. Mae bron yn Nadolig. Byddwn ni'n dathlu, byddwn ni'n treulio mis cyfan, byddwn ni yn atgoffa'n hun ac yn dathlu yr ymgnawdoliad. Genedigaeth, yr arglwydd Iesu Grist. Byddwn ni'n canu am y ffaith fod y gair wedi dod yn gnawd, fod y Duw wedi dod yn ddyn. Dyma'r Crist mae Paul yn sôn amdano, nag yfe? Yr un yma oedd yn ddew, yn rhannu natur Duw, ond yna ddaeth yn berson. Yr un yma oedd yn fabi, wnaeth dyfu, a wnaeth fyw bywyd gwbl berffaith. Dyma'r Crist mae Paul yn sôn amdano fe, yr Meseia. Yr un oedd Duw wedi addo, yr un fyddai yn frenin ac yn offeiriad ac yn broffwyd, yr un fyddai'n cyflawni'r ysgrythyrau i gyd, yr holl addewidion, yr un fyddai yn waredwr ac yn arglwydd ac hynny yw byddai yma trwy'r dydd yn ni adael hynny tan mis Ragfyr. Mae mwy i ddweud yn does, ond mae angen i ni gael hyn yn ein meddwl. Y Crist nath marw. Mae'n farwolaeth gwerthfawr fan hyn. Sam ys chi erioed i derbyn gift card. Hynny yw tocyn yw wario mewn siop penodol. Mae'n beth hyfryd i'w dderbyn yn dydi. Mae'n anreg,
Mae'n dangos bod rhywun yn eich caru chi ac yn eich gwerthfawrogi chi. A mae'n y broblem weithiau efo gift cards, nag oes e? Y broblem yw, dyn nhw ddim wastad yn gweud am faint maen nhw, beth yw i gwerth nhw. Dwi ddim nes bod chi'n mynd i'r siop ac yn trial gwario fe, chi'n ffeindio allan beth yw gwerth y peth. Pan mae Paul fan hyn yn dweud, i Grist farw dros ein pechodau, dyma'r gwerth. Dyma pwy mae'n sôn amdano fe. Yr un yma sydd yn dragwyddo ei werth. A sylwch pam fod e wedi marw. I Grist farw dros ein pechodau ni. Bedwyr yn y stori plant i nodi'r ffaith fod yr Beibl i gyd yn sôn am farwolaeth ac atgyfodiad Crist a wnaethon ni gyffwrdd ar hynny wythnos diwetha hefyd, a mae hynny'n wir yn dydy, ond mae Paul fan hyn yn defnyddio iaith penodol. Yn sicr mae'n adleisio Eseia 53 yn dydy. Chi'n cofio bod ni'n darllen yn Eseia 53. Ni'n clywed eto ein dolir ni a gymerodd, a'n gweiledd ni a ddygodd, a ninnau'n ei gyfrif wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwng, ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef cawsom ni iachad. Dyma pam fod yr Crist gwerthfawr yma wedi rhoi ei fywyd ar y groes. Nath e farw am ein pechodau ni. Am ein bod ni wedi gwrthryfelan erbyn Duw. Am ein bod ni wedi syrthio'n fyr o ogoniant Duw. Am ein bod ni wedi methu y nod. Oedd rhaid iddo fe ddiodde dros ein pechodau ni. Mae llawer o bobl yn gwrthwynebu hynny yn dydyn nhw. Mae'n y bobl sydd yn dweud, allan ni ddim derbyn y fath syniad. A hyd yn oed erbyn hyn, mae yna bobl sydd yn galw eu hunan yn Gristnogion efengylaidd. Ond maen nhw'n tynnu ffwrdd yr syniad yma. Maen nhw'n dweud, mae yna rhyw elfen o hyn fod Crist wedi cael ei gosbi, fod e wedi cael profi barn a melltith Duw ar y groes, ond just un syniad bach yw hynny ymhlith llawer. Na, mae'n llawer fwy pwysig i ddweud fod Crist wedi marw fel esiampl, fod Crist wedi marw fel arwydd o gariad Duw, fod Crist wedi marw fel enghraifft o berson da yn herio drygioni y byd. Mae yna wirionedd yn y pethau hynny. A mae yna gymaint o onglau gwahanol i Crist a'i groes, ond wrth i ni ddod i'r adran yma, a'r adnod yma, fi'n credu bod e'n hollol amlwg tu hwnt i amheuaeth. Mae yn y lle cyntaf. Traddodais i chwir hyn a dderbyniais i Grist farw pam dros ein pechodau ni. Dyma'r rheswm pennaf. Mae fel gyda, fi'n mynd mlaen am Nadolig, ond cinio Nadolig. Mae gymaint o elfennau da i ginio Nadolig, ond oes, pethau ni'n mwynhau sydd yn rhan bwysig o'r pryd. Chi eisiau'r holl bethau yna. Maen nhw angen bod yna i gael y pryd cyflawn, ond beth yw'r canolbwynt? Wel, yw'r mwyafrif ohono ni, y Twrci. Ond efe? Hynny yw, dyna sydd fod yng nghanol y bwrdd in pride of place.
Mae'r un peth fan hyn. Mae yna gymaint gallwn ni ddweud am Crist a'r hyn nath e gyflawni ar y groes. Gymaint o elfennau ag agweddau gwahanol i ddeall. Nawn ni fyth deall y cwbl yn llawn. Ond beth, lle mae'n pwyslais ni fod? Beth yw'r peth cyntaf a bron fod popeth arall yn dilyn neu yn dod o hynny? Wel, fod Crist ni. Gawyn, ydych chi'n gallu gweud hynny bore yma? Nathon ni ganu yn dod ar y dechrau, I am fy meiau i. Mae Paul yn atgoffa'r Corinthiaid roedd Crist wir wedi marw. Mae e wir wedi diodde. Mae e wir wedi gweidi a'i gorff yn cael ei dorri ar y groes. Mae e wir wedi cymryd cosb cyfiawn Duw am bechod. Ydy yna wir amdano chi bore yma? Ydych chi wedi credu hyn? Ydych chi wedi gosod eich ffydd chi a'ch gobaith chi yn Crist? Yn ail, roedd Crist wir wedi ei gladdu. Wedi clywed bod e wir wedi marw, a yr ail bwynt, roedd Crist wir wedi ei gladdu. Nawr eto, i'r Corinthiaid, oedd angen iddyn nhw gael ei atgoffa o hyn. Doedd y groes ddim jyst yn symbolaidd, a felly, os oedd Crist wir wedi marw, yna roedd e wir wedi cael ei gladdu yn gorfforol. Falle bydd rai o'ch chi'n cofio'r hanes, disgrifiad yr Pasg. Mae Crist i bod ar y groes am oriau. Mae'r dydd yn mynd yn ei flaen ac mae pobl eisiau mynd adre cyn y saboth, a felly mae'r milwyr yn dod a'i bwriad nhw yw torri coesau Crist a'r ddau arall mwyn prysuro i marwolaeth nhw. Maen nhw'n dod at Iesu a chi'n cofio be maen nhw'n ffeindio? Fod e yn barod wedi marw. Fe oedd mewn rheolaeth, ynddo fe? Fe yn y ddewis pryd oedd e'n marw. Fe sy'n rhoi ei fywyd i lawr, a fe sydd efo awdurdod i gymryd ei fywyd yn ôl. Ond chi'n cofio mae'r milwyr wedyn, mwyn bod yn sicr, maen nhw'n cymryd gwaywffon a maen nhw'n trywanu yn ei ochr. Mae'n mynd lan, sy'n fod o dan yr asenau a lan trwy'r ysgyfaint mewn i'r galon. Ac yna mae'r dŵr a'r gwaed yn llifo allan. Mae'r pethau yma wedi cael eu cofnodi i fod yn hollol glir. Nid jyst llewygu wnaeth Iesu, nid paso mas ar y groes a wedyn cael ei gladdu ac yna yn yr oer fel yna bod ei gorffau fel petai di adfywio. Na, roedd e'n farw a dyma nhw'n cymryd y corff marw yma lawr o'r groes ac yn lapio'r corff marw yma mewn dillad bedd ac yn rhoi'r corff marw yma mewn ogof ac yn anselio'r corff marw yna efo carreg fawr. A chi bron yn chi gallu dychmygu'r sŵn. Y sŵn y garreg yn wrth y rolio a syrthio i'w le. Mae rhyw finality yn does, y diwedd. Wedi ei gladdu. Mae hyn mor bwysig. Dwi ddim jyst yn ddarn ymylol yn y stori fynd â ni o'r groes i'r atgyfodiad. Na, mae Crist yn cael ei gladdu. Chi'n cofio cyn i Iesu farw, dyma fe'n gweiddi ond gorffennwyd. Mae'r ddyled wedi ei thalu, mae'r gwaith wedi ei gwblhau, ac wir, dim ond wrth iddo fe cael ei gladdu, mae hynny yn cael ei weld o dros y saboth, ynddo fe? Fel yn hanes y creu, ar ôl i Dduw greu'r byd a phopeth mewn 6 diwrnod ar y 7fed dydd, mae'n gorffwys o'i waith. Mae Crist, ar ôl iddo fe gyflawni ei waith o achub, mae'n gorffwys
yn y bedd, wedi ei gladdu. Mae rai yn galw hyn yn Silent Saturday. A fi'n hoffi'r enw yna, mae'n enw da. Mae'r ffaith fod Crist wedi cael ei gladdu mewn tawelwch yn rhoi tawelwch i ni, yn dydy? Mae'n rhoi tawelwch cydwybod. Ie, mae Crist wedi diodde, a mae e wedi gorwedd yn y bedd, a mae e wedi mynd am ymhechod i gyda fe. Mae'n rhoi tawelwch i ni o'r angen yna i weithio, i achub ein hun. Ni ddim gorfod nawr profi'n hun. Ni ddim gorfod bod yn ddigon da i Dduw. Na, ni'n derbyn bod ni'n methu gwneud hynny, ond mae Crist wedi gorwedd yn y bedd. Mae e wedi gorffwys o'i waith a gallwn ni orffwys gyda fe. Mae wedi gwneud digon. Mae'r ffaith fod Crist wedi cael ei gladdu yn tawelu cyhuddiadau'r un drwg. Falle bod Satan, y diafol yn dod a mae'n sibrwd rhyw bethau yn eich pen chi weithiau, atgoffa chi o ryw bechod, pwyntio mas eich eogrwydd chi yn gwneud i chi deimlo cywilydd. Chi'n gallu dweud, cer o ma, bydd dawel. Mae Crist wedi cael ei gladdu, a mae fy mhechod i wedi cael ei gladdu gyda fe. Ni wedi bod yn gwylio raglen teledu yn ddiweddar. Enw'r raglen yw'r Detectorists. Os chi wedi clywed amdano fe? Pobl yw'r Detectorists yn defnyddio metal detectors. Maen nhw'n hoffi pwyntio hwnna mas. Y person yw'r Detectorist. A maen nhw'n mynd o gwmpas y ceiau gwahanol yma'n chwilio am drysor. Maen nhw'n defnyddio'r metal detectors yma ac yna pan mae'n dechrau bipio, maen nhw'n palu ac yn gobeithio codi rhywbeth. Rhywbeth sydd wedi cael ei gladdu yn y gorffennol. Yn aml iawn, fel Cristnogion, ni'n gallu gwneud hynny, yn di ni? Mae'n pechod ni'n credu, wedi ei gladdu gyda Christ. Mae'n hen fywyd ni, yr hen berson wedi marw gyda Christ a wedi cael ei gladdu gyda fe, ond ni'n hoffi mynd nôl ac yn digo'r pethau mynd nôl lan. Na, gadwch lonydd iddo fe. Mae Christ wir wedi ei gladdu. Ond, fod ein pechod ni wedi ei gladdu unwaith ac am byth gyda Christ, dyw'r arglwydd Iesu Grist ei hun ddim yn aros yn y bedd, ydy e. Ac felly bod ein ffocws ni ar y groes a marwolaeth yr arglwydd Iesu, fel wedes i'n gynt, ni methu gwahanu hyn o yr atgyfodiad. A felly'n pwynt ola ni bore yma, roedd Christ wir wedi atgyfodi. Yn y lle cyntaf, traddodais i chwi'r hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythyrau, iddo gael ei gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau, ac iddo ymddangos i Cephas ac yna'r 12, yna ymddangosodd i fwy na 500 o ddilynwyr ar unwaith, mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iago, yna'r holl apostolion, yn ddiwethaf oll be ymddangosodd i minnau hefyd. Mae Paul yn trio dangos ym mhob ffordd posib fod Crist wir wedi atgyfodi. Mae wedi atgyfodi yn ôl yr ysgrythyrau. Dyma oedd yr Hen Testament i gyd yn dweud oedd yn mynd i ddigwydd. Nawr, nes i gyffwrdd ar hyn yn dod nos diwetha. Lle? Pa ysgrythyrau? Wel, yr ateb yw yr ysgrythyrau i gyd, ynddo fe? Os chi'n darllen drwy'r Hen Testament, mae yna ryw 100 o gyfeiriadau at y trydydd dydd. Mae bach yn odd, really, bod y trydydd dydd yn cael gymaint o ffocws. Ni'n deall falle'r dydd cyntaf, ni'n deall falle'r 7fed dydd, ond pam y trydydd dydd?
Ac wrth i chi darllen troi'r Hen Testament, chi'n dod i'r casgliad, mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Mae yna rhywbeth inevitable am y trydydd dydd. Ac yna wrth gwrs chi'n cyrraedd y Testament newydd a mae Crist yn gwneud yn glir i'w ddisgyblion neu dro ar ôl tro. Fi'n mynd i ddioddau, fi'n mynd i farw, ond ar y trydydd dydd, fi'n mynd i gyfodi. Doedd neb yn cymryd bywyd Crist oddi wrtho fe. Fe oedd yn dewis roi e lawr. Ac ar y trydydd dydd, fe sy'n dewis ei gymryd yn ôl. Mae bach fel trial roi Superman mewn handcuffs. Mae dim ond yn aros yn yr handcuffs mor hir am y fe eisiau bod ynddyn nhw. Ond pan mae e'n barod i ddod mas, sdim byd yn gallu ddale yn ôl. A mae Crist wir wedi atgyfodi. Os nath e wir farw, os nath e wir cael ei gladdu, yna, Corinthiaid, mae e wir wedi atgyfodi hefyd. Yn gorfforol, yn hanesyddol. Mae Paul yn mynd mlaen wedyn yn dydi i ddweud, nid jyst yr ysgrythyrau sy'n tystio i hyn, ond ni di gweld e. Mae'r apostolion wedi gweld e, mae yna bobl unigol wedi gweld e, mae yna 500 o bobl ar unwaith wedi weld e, a mae lot yn nhw dal yn fyw. Os chi eisiau, ewch i holi, ewch i tseco. Ar unwaith eto, mae'r syniad yma dan ymosodiad. Pobl yn cwestiynu pam bod Crist wedi marw, wel yn sicr maen nhw'n cwestiynu fod e wedi atgyfodi. Byddai llawer o bobl heddi, hyd yn oed pobl sy'n galw eu hunan yn Gristnogion, yn dweud, wel, ni ddim wir yn credu hwnna. Ydyn ni? Wel, wrth i ni ddarllen mlaen, yn 1 Corinthiaid 15, mae Paul yn dweud, os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw ein ffydd. Os nag i chi yn credu'r bore yma fod Crist nid jyst i marw drostoch chi, nid jyst i cael ei gladdu drostoch chi, ond fod e wedi codi eto ar y trydydd dydd drostoch chi, yna does dim gobaith. Nid jyst darlun yw'r atgyfodiad, nid symbol yw e, nid rhyw syniad sydd fod i'n hysbrydoli ni. Nid, mae jyst yn dangos i'n yn y pen draw. Nag e. Nath Iesu wir atgyfodi. Mwyn dangos i chi a fi bore yma fod e wedi cyflawni ei waith. Fod yr aberth wedi ei dderbyn ac i ni'n cael rannu yn y bywyd tragwyddol sydd ganddo fe. Nes i ddarllen yn ddiweddar am rhywbeth o'r enw quantum entanglement. Ond i ddim wir yn deall e, a mi siŵr bydd y bobl yma ar y diwedd fydd y gallu esbonio'r peth yn well. Ond os nes i ddim, bod chi'n gallu cymryd yr particles yma, yr gronynau bach lleiaf yma, a chi'n gallu i rhannu nhw, a wedyn, dim ots pa mor bell ar wahân maen nhw, mae'r hyn sy'n digwydd i un rhan yn effeithio ar y llall. Mae fel petai nhw'n ymddwyn, fel petai nhw'n dal gyda'i gilydd. Odd iawn, so fel fi'n gweud, fi ddim yn deall y peth. Ond i methu peidio meddwl am y ffaith mae dyna sy'n wir am ein perthynas ni â Christ, yn dyfa? Ni yn un gyda fe, wedi'n uno â fe trwy ffydd. A felly mae'r hyn sydd wedi digwydd iddo fe yn wir amdano ni. Mae'r ffaith bod e nawr wedi atgyfodi a wedi esgyn yn ôl at ddeheulaw y tad. Mae'r ffaith bod e wedi gwneud hynny yn golygu bod ni yno gyda fe hefyd yn barod. Ac un dydd byddwn ni'n cael mynd yno yn gorfforol hefyd. Trwy ei farwolaeth, trwy ei gladdedigaeth, trwy ei atgyfodiad. Yn un â Christ mae gennym ni nawr faddeuant pechodau, tawelwch cydwybod a bywyd tragwyddol. Diolch iddo.
Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu. Cyn bod ni'n dod at y cymyn. Rhif 51 yng Ngwmpawd 2. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Yr ail bennill, mor rhyfedd yw ei weld ar groes, yn marw ar galfaria, a chlywed sgrech fy llais fy hun yn gwawdio gyda'r dyrfa. Ddymhechod oedd y bicell fain, a'r hoelion dir a'r goron ddrain. Ond clywais lais maddeuan trad, o'i enau glân yn atsain. Na ni sefyll i ganu. Dod yn awr at fwrdd y cymyn, swper yma, arwyddion yma, o'r hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud drosto ni. O'r ffaith fod e wir wedi marw dros ein pechodau ni, fod ei gorffe wedi cael ei dorri ar y groes a'i waed wedi cael ei dywallt, a hynny fel cosb yn ein lle ni. I ni wrth gymryd heddi yn dathlu y ffaith fod e wedi cael ei gladdu, ond yna ar y trydydd dydd cyntaf wythnos ar bore Sul, bod y bedd yn wag. I ni'n cymryd bore yma mewn ffydd
yn bwyta ac yn yfed mewn ffydd bod Crist yn awr yn y nefoedd. Yn gweddio drosto ni ac yn disgwyl amdano ni. A felly bore yma, os ych chi yn Gristion, dim rhaid i chi fod yn aelod o'r eglwys yma, ond os yw'ch ffydd chi yng Nghrist, yn ei fywyd, ei farwolaeth, ei gladdu a'i atgyfodiad yna, gewch chi fwyta ac yfed gyda'n gilydd y bore yma. Os nag ych chi'n Gristion, os nag ych chi'n siŵr, yna i ni'n gofyn i chi i beidio cymryd, ond yn hytrach ar ddiwedd yr oedfa, falle dewch chi siarad gyda un o'r heneried ac meddyliwch nawr a gweddiwch nawr am y pethau hyn. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly peidiwch a gadael i hynny fod yn rhwystyr. Fi'n mynd i ofyn i Gwydion gyntaf i weddio, a rhoi diolch i ni. Wedyn byddwn ni'n dosbarthu y bara a'r gwyn, os newch chi gadw nhw, yna i arwain ni wrth i ni fwyta ac yfed, ac yna bydd Rodri yn gweddio eto ar y diwedd. Diolch Gwydion. O Dduw ein Tad, i ni'n diolch i ti am gyfle bore yma i atgoffa'n gilydd o'r y peth hanesyddol, rhyfeddol yna i Grist i farw yn ôl yr ysgrythyrau. Iddo fe gael ei gladdu ac o arglwydd i ni llawenhau, iddo fe atgyfodi yn fuddugoliaethus. O arglwydd i'n diolch i ti roi dy unig fab i ddioddef ein mwyn ni dros ein pechodau ni. Ac o arglwydd ni'n meddwl am Iesu Grist yn dweud ei hun rwyf wrth y drws yn curo. Ac o arglwydd, os bydd unrhyw'n yn agor y drws, y bydde fe'n dod mewn i swperi gyda ni. Ni'n agor y drws nawr arglwydd, ac yn gweddio hyd yn oed yn y munudau yma, a byddwn ni'n profi swperi gyda yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac y byddwn ni'n tyfu yn ein cariad ato fe, ac y bydd y cariad yna o arglwydd yn effeithio ar ein byw ni yn ystod yr wythnos yma. O arglwydd, dangos i ni fwy a mwy o Iesu Grist yn y munudau yma, ac y byddwn ni yn cael ein anodd peidio a'i glodfori a'i ganmol hyd nes y dydd, y byddwn ni'n ei weld wyneb yn wyneb. Derbyn ein mawl, derbyn ein diolch nawr, a rhagor ar ein disyfiadau ni y munud yma, am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw digonol Iesu Grist. Amen. Wel, yn gynharach yn y llythyr at y Corinthiaid, mae Paul yn ysgrifennu hyn, fe dderbyniais i, oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi.
i'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi ddod diolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gwech ni bwyta gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro ar yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gyda chi di yfed efo'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod Crist yn ystod ei fywyd wedi gwahodd pechaduriaid i ddalato fe. Ac yna ni farwolaeth bod e wedi marw dros bechaduriaid. Diolch i ti, Arglwydd, bod gyda ni waredwr sydd yn caru pechaduriaid. Ac o Dduw, ni'n cyffesu mae dyna'n sefyllfa ni, ger dy bron di. Ond ni'n llawenhau bod un wedi derbyn y gosb yn ein lle ni. Bod dim condemniad i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Bod ein bywyd ni yn wir yn awr yn yng Nghrist. Ond bod yr hyn sy'n wir am Grist yn wir amdano ni. O Dduw, ni'n rhyfeddu ac yn diolch ac am daddoli di. Ni'n diolch i ti, o Dduw, bod na dawelwch cydwybod i ni yn hawelwch bedd gwag yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n diolch i ti bod ni ond yn cymryd yr elfennau yma hyd nes bod Crist yn dychwelyd. O Dduw, ni'n diolch i ti, byddwn ni yn fwy llawen y dydd hwnnw. Ond byddwn ni ddim mwy saff nag ni nawr yn ei farwolaeth a'i atgyfodiad droson ni. O Dduw, ni'n gweddio bydde bob munud o bob dydd yn addoliad i ti. Ti'n heiddi bob peth arglwydd disg ni, helpa ni blygu o flaen ein gwaredwr ni. I'w wasanaethu fe ac i'w addoli fe gyda pob peth sydd gyda ni. Gogoniant i Grist. Amen. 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 Ni'n mynd i ganu Emyn efo'n gilydd rhif 375. Gwyl ar y croesbren acw. Gyfiawnder mawr yn Doedd Thineb a Thrigaredd yn gorwedd mewn un lle. A chariad anfesurol yn awr i gyd yn un.
Yr afon fawr leferiol yn rhedeg at y dyn. Cynefin iawn a dolir, a gŵr gofidus fi. Dwy'n tangnefedd rhyfedd ac iechyd llawn i ni. Fe ddygodd ein doluriau a'n clwyfau bob yr un, trwy rym tragwyddol gariad o fewn ei gorff ei hun. Ac yna, at gyfododd, yn ogoneddus iawn, daeth bore teg a hyfryd ôl stormus ddi brynhawn. Fe dorodd rym yr angau, a gorodd ddrysau'r bedd, palmantodd ffordd o'r ddeiar nawr i ganol hedd. Nawn ni sefyll i gan i mawld yn gilydd. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.